Jiribam Police Station ki OC Ibotombi Sagapam gi Pukchil Chauraba Matawoina Mahaki Chahi Amagi Tolop Kathoktuna Jiribam the Lanjena Riba Miam the Mateng Pangkhre OC Ibotombi Sagapam na Mahak na Thabak Tawbagi Chahi Amagi Tolopadu Miam gi Damak Kathoktuna District Asida Irang Thokpadagi Hang Liber Relief Camp Nipan Yauna Tongan Mafam Singda Tha Sikitang Kun Mangadagi Hauduna Mateng Pangbagi Khongthang asi Paikat Pahokibani Housing Relief Camp sing the Lady Bamioy sing Numshagi Maisa Kangbada Awabakaya Mayok Nariba Sigi Yengaga OC Ibotombi Sagapamna Ahan Batangkakta Relief Camp Tareta Sailing Amasung Stand Fencing Mateng Pangkibani Makatana Borobekra Police Station the Hang Liber Relief Camp Tasu Tengbang Polam Sing Atubo Matam the Yoholagani Hairi Masida Natana Mairasang Sing Dasu Stand Fencing Mateng Pangki Makatana Sulanjena Riba Miam Nathena Riba Awaba Si Karamakai Kokhanba Ngamnaba Tangai Fodana Changba Polam Kaya Mateng Pangkhigani Haina OC Ibotombi Sagapamna Phongdorakti Nakalamaromda OC asigi Pukchil Chauraba Matawasibu Thagat Pagaloinana Taubimal Khangba Utladuna Relief Management Committee Jiribam ki member amana Phongdorakibada Jiribam District Police na Miyam gi damakta Mateng Pangnaba Matam Punumakta Honaduna Lady Relief Management Committee amadi Miyam na District Police ki Thabak Thoram Singda Saugat Pagaloinana Angam Mateng Pigani Miyam na Thengnariba Khudong Chadabasing Committee da Khanghanbirau Amaromda Miyoi Khudingmak Logi Makhada Leibani Aikoi Pumnamakna Lo Ngak na Thabak Tausi Haiki Jiribam ki OC Ibotombi na Jiribam da laiba relief camp mafang khudingmakta chatuna maki ngamjaba mateng sarwa matam asida ceiling fan table fan na jingba loinana ising masing jingba polam kaya pibiduna Jiribam da irang asina maram oiraga solaba adi pukning wakhal waraba matam asida mayamgi hauna happy boina sarna Mateng Pangbiba Sibu Relief Management Committee Jiribam ki Makedagi Haninga Litana Thagot Pangdukjari Praja Miyamga Amadi Police Personnel Singagi Oiba Marida Hena Chasina Nabai Damakta Sar Ibotomina Local Liba Khongthang asi Adugumatik Haninga Litana Thagot Pangdukjari